Bueno, amigos, esta noche seguimos adelante, nada más y menos en este aniversario. Hoy queremos empezar con la presencia de grandes amigos del sonido hechicero de una vez más invitarnos en este gran aniversario 2015, sí señor, directamente para ti desde la pista 7 Mares. Hoy queremos saludar a grandes amigos. Antes que nada, agradecer nada más y menos hoy por hoy el líder de los sonidos de León, Guanajuato, ya quedó demostrado el líder de los sonidos de todos Los Ángeles, California. Ya lo demostraron en como los barrios sonidos de Boga. Hoy contamos con la participación de los grandes amigos de los grandes sonideros de nada más y menos de lo que es todo el estado de California, el gigante del espectáculo de sonido Pachuco, a quien mandamos un saludo muy súper especial. Vamos a mandar un saludo para el amigo alguno de Sonido Cristal. Hoy les saludo, señor, que se acompaña. Cristal Sensación, creo que sí, desde Ciudad Mesa. Hoy vamos a saludo especial para el amigo Pabucho, para el grupo y todos los foros de la hora 23. Creo que sí, saludo especial para la familia Medina, que en esta noche nos acompaña Premier South, el amigo Alex, amigos Fotos, la gente de León, Guanajuato, que esta noche se está haciendo presente en este gran aniversario. Muy buenas noches, amigos, buenas noches en la presencia del sonido faraónico, con toda la música, con todo el sabor de Colombia. Señoras y señores, vamos a empezar a bailar, vamos a poner el sabor de la noche, amigos nuestros, en este gran aniversario, y este tema se lo vamos a dedicar muy especialmente para el festejado sonido hechicero, uno de los grandes temas musicales de la música clásica, al ritmo de la música colombiana desde Colombia. Nada más y nada menos, bueno, pues toda una historia musical, amigos nuestros, la Sonora Dinamita. ¡Bailamos! Vámonos a la bomba a bailar, amigos nuestros, de esta noche, la presencia del faraónico de los sonidos desde el Guanajuato. Dice saludos para el Burbujas, el más ocupado por el internet de su chica fantasma, Nicky Vivero, para el sonido fantasy, que están mezclando saludos. Vamos a empezar a ver, amigos. Para el Ricky y doña Manuela, siempre la dinastía Núñez, dice. Por el ritmo de Colombia. Ajá. Hola, por Luisa 23, hasta León, Guanajuato, el Papucho, y su carnal desde Arizona. Que nos apuró, no puedo saber, es un una cumbia con el hechicero. Cumbia, ya viste la toma, ya, tiene la chorrita de gris. Ya viste la toma, ya, tiene la chorrita de gris. La mujer última, no será sola. Para los sonidos rolitas, ayer en León, Guanajuato, no será sola. Toda la banda de la Pomposa por la Chora, Diablo. Hola, gente del mundo. Familia Medina. La familia Medina. Habla. Andreu. Alex. Ricky. Sobre Manuela. De la reina de la cumbia. Hoy construyó faraónico. Venga. ¿Cómo dice? Ricky,
Como dice, el recibo de Colombia. Venga, venga, venga. Todos los vagones, eso no se saluda a todos los vagones, siempre con el señor Bonga. Esa